Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih mesin Hino ya, Hino 500 atau Hino Lohan. Ini filternya. Tadi sudah saya ganti yang baru ya. Dan ini kunci 22 pas ring ya. Nah ini filter kita sudah ganti baru atas bawah ya. Nah ini caranya untuk memompa. Pertama-tama kita kendurkan, ada dua buah selang tadi ya, yang satu dari pompa dan yang satu menuju pos pom. Nah yang ini nanti kita kendurkan murnya dengan menggunakan kunci 22 ya, yang menuju ke pos pom ya. Di bawahnya ada pompanya, nanti kita kendurkan pompanya ya. Nah ini dikendurkan sedikit saja, nggak usah banyak-banyak ya. Nah setelah kendur ini, terus kita kendurkan juga pompanya ya. Ini pompanya dikendurkan. Karena agak susah, kalau agak susah kita bisa menggunakan lap ya untuk memutar pompanya. Nah, akan naik seperti ini ya. Setelah itu kita pompa sampai keluar minyaknya ya, atau keluar solarnya. Nah ini untuk membuang angin ya, membuang angin. Ini agak lama ya memompanya karena filter yang bawah tidak ada BBM-nya dan yang atas tidak ada solarnya juga ya. Kalau sudah agak keras itu tandanya mau mengisi filter yang atas ya. Nah ini fungsinya untuk membuang angin agar nanti saat kita menghidupkan mesin biar tidak susah ya dan mudah saat menghidupkannya. Kalau nggak dibuang seperti ini nggak bisa ya. Kalau Hino Lohan harus dipompa, atau jika teman-teman ada yang kendaraannya masuk angin, caranya seperti ini ya. Caranya hampir semua mobil diesel sama ya, membuang anginnya caranya seperti ini, dipompa. Nah ini sampai keluar filter BBM-nya, sampai keluar solarnya ya. Nah ini sudah keluar. Nah setelah keluar kita kencangkan lagi ya baut 22 tadi ya, dikencangkan. Setelah kencang kita pompa lagi ya untuk membuang anginnya yang ada di selang dan menuju pos pom itu ya. Nah dipompa sampai keras ya. Setelah terasa cukup kita kembalikan lagi pompanya, diputar saja sampai kencang ya. Setelah kencang kita bersihkan dulu bekas-bekas solarnya ya. Nah ini kita bersihkan. Nah nanti kita hidupkan ya. Sekian video dari saya ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.